Bithi mano, chosma mano, sunglass ambo. Borok bangma se, borok bangma ne. Dojon, dojon pai, saya bo. Hamjasukha bo balting chikon chikon. Bagwi chwrai him bana mami song song thwngani hinwi se omtwi hai sanku. Nari, ri kaham kaham sokojak. Ei, bini bwkhani mati tibu. Naithokjak bo se bang naidi. Naijak bai khe chwng bithi mano, chosma mano, sunglass ambo. Hinta. Changing. Hello guys, sari kaham jotono no. Ai video nugwi sai mankha na bai phaini naio hwnwi. Doctor naijagani hinwi ta bini mokol o dikholo tamo sajago bo mokol ta, bagwi naijagani phaimani hingke ko tabuk ke phunugwi paikha. Bo phaikhe phat phat se doctor ma phailaikha, late wngkha ta, ang university ni sok paikha, hingke 4ta, hingke 4ta haiya sokoi bo bo. Ang sok paikha 4ta haiya, hingke bo phaikha late rino, se late kha bo sok paimani, hingke phaikhe no phat phat wngkhe phailaikha. Video ba khaimaliya, hingke tabuk to naijak paikha, tei 1 month pore khaigin sa, to tamjani sa oro je budul wngmani ta, budul wngwi sajago, tamjani sa budul wngwi. Hingke abo bo bithi pai tong tabuk hingke. Bithi paibai kisa town side no thangai wng tongo chwng. Bai, phaikhe phaikhe manwi nai thangnai hinwi hino ta. Hingke ta ang phaikhe thangwi nai phainai hinwi tongo ta. Iko bithi pai tong. O jaga bithi dogan tong bwla. Puja ni borok se bangwi tongo kha. Puja le start wngya kho. Shopping khainai hari borok bangmani tabuk simi no. Emni tabuk puja shopping khaimani chao na. Kaham kaham manwi mano. Kwtal kwtal wng kutra bwla. Ma birwng man. Ha. Chwng buka chwng. Sokphaikha Sukundara road do chwng. Manwi si pai pelaikha phaima phaima. Churi nai tong da khe. Saka. Churi dana bo kosto, kana bo kosto. Paibaikha churi. Ang se bai oro karai chikon chikon nugwi se hamjagwi tongkha. Ang chikon chikon no. Ta khayo bono. Toktwi seri sanai. Toktwi chagala karo. Twisa chagano. As chikon sa. Taka saya naio kha. Saya bo dojon se paio. Kaisa rok paiya. Dojon, dojon paio saya bo. Paikari mal poro jotono. Nari bangmani. Kurti mang obo. Mamu song song thwngnan da nwng. Buini yago balting chikon sa nungma sa hamjak tongkha. Bwta man chikon chikon hamjak siro kam bo sugya phunu buya bo. Borok bangma se borok bangma ne. Sukundara market o sokpai kha himte himte. Hamjak sukha bo balting chikon chikon. Bagwi chwrai him bana mami song song thwngani hinwi se omtwi hai sanku. Tabuk hwnkhe chwng train o phailaijak. Nari ri kaham kaham sokojak train o. Kuphur. Ei bini bwkhani mati tibu. Mari kaham kaham ta train o. Ridi, thasasna kurti. Kuphur colour, white colour. Ukulok tong bwlwi bini. Teisa tongo hai phano. Ei, abo khe dupatta gwnang. Ayang tei je tongmani. Paibaikha. Ice cream. Kulfi chai nogo thanglaisini chwng. Nokni banda pokora pek. Yango three do. Bai koto. Oro mela choli tongo, Ganesh puja ninga. Yango. Tamjani program choli tongo oro iko oro. Oh, nani bang. Ganesh Chaturthi. Oh, Ganesh Chaturthi nari kayang mwtai. এই অত্যন্ত সুন্দর একটি অনুষ্ঠান আয়োজনের জন্য Ganesh Puja. আমরা আপ্লুত যে আপনারা সকলে আমাদের সাথে রয়েছেন। Guitar competition wng tongo, kayang o. আমরা জানান দিতে চাই, Oro khe mwtai wngkha. সুস্থ সংস্কৃতি। Mwtai nai thang sinai chwng. Phaikha, phaikha. Chwng sabi ko, hapna nangla. Oh, habwi thangnai ko. Ma, lai khe bo kuthuk tongo. Yang mwtai kobai ni. Sok paikha nogo, baino to hai song nogo. Chamung nai tongbai. Gongga. Kwtwi. Kwtwi, kwtwi. Chwng manwi paithak hai manwi kosong. Omo jotono ang nogo torok bai ni, omo supna nangbai bwla bara khai nango. Borok kwlang thang, omo nighty mangsa naithokjagwi swkang nighty. Kurti, nighty, saya. Bara khai nangai jak. He. Pokora rok sam dam wngmani plate 240 taka pho best pokora se. Ayang 14 ta se mano. Hinkhe kaisa bwswk kwlai tongkha bo. Iko. Food color ta. Best se. Best se. 80 taka pho chicken pokora khe. Iko khe plate do amsa chicken saswk aswk se. Au, nwng sala, bwko hwnwi, bwko mela nainani himtho hwnwi phaisin phai. Giya belai lai phaijak ta. Ganesh ni mela choli tongo. Ganesh Puja ni Rabindra Bhuban bwskango. Gan rok bwsap lainai. Tangwi. One time rwdi sakta. Thangbai, thangbai sinai tipu jotono. Bo thang sinai bo khna khe sino tong phainai bo. Tini hingka hingke aro thangai khe koi song ro thoi wngnai. Siro tei kun kwrwi. Yang bo bo thangkha. Bono hingke jora tun rige nang. Cholo. Cholo, cholo, cholo. Tata. Ang khe iko tabuk ri subui tongo. Kaisa paikha kobang gilap. Obo hwnkhe kisa tamo sanai. Colour hwnkha khe iko hai se twilwlwk hai se colour. Hachal twi hwnkhe kisa mwnak sisa hai khe nukjagwi tongkha. Haiphano bwskang twi hwnkhe kwchwng chwngwi tongo bo. Yang phaisingo buduk thepaiya kwang. Haino omo simi join khaibai drop kuta. Tei nighty rok bai tongo bara khaijak, ang khe amo khe to bara khairwbaikha. Pillow cover subui tabuk ang kisa sima bathakanai video payakhu edit khaiwi video upload khaina ang bole. Ikom khe bini nighty rok thas thas nighty. Naithokjak bai swkang nighty. Eko omo khe nighty rok jotono bara khaijaknai bo bara khairwbaikha ta. Omo khe kobong gelam ri nuko. Naithokjak swkang. Tinta se naithok kai komo bo, tili rwk khai. Tinta nighty paito hai bo.